Anak betua. Kéné suba anaké betua lanang dah. Apin belog kawinanang, masih ngelah pianak karo bangké nah. Sakéwala aturin tandang ajak nani dini di Swarga Loka. Saja, Jang. Ngiringang Ida Betara Bayu. Ya, saja. Riantukan Ida Betara olih aji Ida Betara Siwa. Putran Ida mawasta Déwa Nata. Yo. Yo. Iringang jani ngajak. Nah, nang semeton, nah. Iring Ida Betara. Putran Ida Sukra Kabasan. Betara Siwa di swarga. Ketentu deh. Oh, mercapada. Mijang taksu. Wéh, do. Apan ada perlu dasar itu, nah. Sabda bayu. Pasah peteng kacung. Yéh, angin. Adi né tepuk tadi, Bang. Lubang luput dadi, nah. Kira dia sia, nah. Oh, begitu, nah. Nanti, Bu. Waroé apa adanya. Nah. Jani kéné, oké, nah. Jani bedik keluarga mercapada ngiring Ida Betara, kan gitu. Cuma ya mercapada itu. Lanang bingung jani apa pekawinan itu. Tumbén bakal ka mercapada. Yén ketakonin, ya. Sangkal hidup di kayunan Idané, putusa kinayin Idané, sing kebenan. Kal mijang taksu, mijang kata di mercapada, nah. Ajak makena, nah. Yén sing mula ada taksu, yén nak idang sama kami sekolah, kan, nah.